Herkese selamlar. Arkadaşlar bu videoda ChatGPT nasıl kullanılır bunu göreceğiz. Kişisel talimatlar girerek ChatGPT'mizi nasıl kişiselleştiririz bunu göreceğiz. Özel GPT'ler oluşturmayı göreceğiz. Ve son olarak ChatGPT arayüzünü tanıyacağız. Hazırsanız başlayalım. ChatGPT'yi ilk açtığımız zaman bu şekilde bir arayüz bizi karşılıyor. Bu arayüzde neler var? Sol tarafta ücretsiz sürüm kullanıyorsanız ChatGPT'yi yükseltme seçeneği var. Ücretli sürüm kullanıyorsanız burada istediğiniz modeller arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Hangi modele ihtiyacınız varsa o modeli seçip ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine ücretsiz sürümden şurayı genişletirsek buradan genişletme, daraltma yapabiliyorsunuz bu menü kısmını. Yeni sohbet, sohbetlerde ara ve kitaplık bölüm var. Sohbetlerde ara, geçmiş sohbetlerinizde aramalar yapıyorsunuz. Kitaplık bölümünde ise üretmiş olduğunuz görsellere erişiyorsunuz aslında. Burada hemen GPT'ler başlığının hemen altında oluşturmuş olduğunuz veya kullanmayı istediğiniz GPT'ler listeleniyor. Bunlar sizin kişisel GPT'leriniz oluyor. Belli bir iş için görevlendirilmiş GPT'ler oluyor. Bir talimat giriyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela sen bir matematik öğretmenisin. Ben sana bir soru sorduğum zaman bana matematik öğretmeni gibi cevap ver diyebilirsiniz ve bu şekilde bir GPT oluşturabilirsiniz. Yine sağ tarafa gelirsek sağ tarafta geçici sohbet diye bir özelliğimiz var. Bu özellik buraya yazdığınız mesajlar aslında silinip gidiyor. Yani kayıt altına alınmıyor. Sol tarafta sol menüde çıkmıyor. Buraya yazdığınız şeyleri 30 güne kadar arka planda saklayabiliyorlarmış ama 30 gün sonra sildiklerini söylüyorlar. Bu 30 günlük süre boyunca siz erişemiyorsunuz arkadaşlar. Bu sadece güvenlik amacıyla kaydediliyor. Burası aslında geçici sohbet. Eğer ki sol tarafta birikmesini istemiyorsanız buradan konuşabilirsiniz. Bundan çıkmak için tekrar aynı simgeye tıklamanız yeterli. Araçlar menüsünde görsel üretmek istiyorsanız buradan seçmeniz yeterli. Herhangi bir prompt girdiğiniz zaman burada ChatGPT'nin içerisinde direkt olarak görseli üretebilirsiniz. Veya Canvas bölümünü kullanabilirsiniz. Yaz veya kodla diyerek bir proje oluşturup bu projeyi ilerletebilirsiniz. Bu bir kodlama olabilir veya bir sunum olabilir, başka bir şey olabilir. Bir ders çalışma programı olabilir. Canvas'ta yaptığınız şeyler aslında sohbetin dağılmasını önlüyor. Örnek veriyorum, bir prompt girdiniz. Bu girdiğiniz prompttan sonra verdiği cevaptan hoşlanmadınız ve farklı bir şeyler daha söylediniz. Bu şekilde arka arkaya listelenir gider arkadaşlar. Ama Canvas bölümünü açtığınız zaman bir tane ekran oluşturuyor ve son değişiklikleri bu ekrana işleyerek size bu şekilde gösteriyor. Her şey derli toplu oluyor. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Yine derin araştırma yapmak istediğiniz zaman araştır seçeneğini seçiyorsunuz. Buradan da örnek veriyorum bir ürün araştırması yapıyorsunuz veya bilmediğiniz bir konuda bilgi toplamak istiyorsunuz internetten. Bunu sizin adınıza ChatGPT yapabiliyor. Örnek veriyorum, ben bir cep telefonu alacağım. Bu cep telefonunu benim için araştır. En uygun fiyatlı cep telefonunu bana bul ve bağlantısını buradan paylaş benimle dediğiniz zaman sizin adınıza internette araştırmalar yapıyor ve topladığı bütün bilgileri bir rapor haline getirerek size sunuyor. Siz de o raporu inceleyerek son kararınızı verebiliyorsunuz bu sayede. Daha uzun düşün diye bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Bir de burada görünmeyen bir seçenek daha var. Web'de arama diye bir seçeneğimiz var. Dilerseniz bu aramayı da etkinleştirebilirsiniz. Web'de arama dediğiniz zaman aslında Google gibi, Google'da arama yapıyor gibi sizin için sizin adınıza arama yapıyor ve bu yaptığı araştırmanın sonuçlarını bir özet halinde size sunuyor. Bu işe yarıyor. Eğer ki bir fotoğrafın içindeki bir bilgiyi öğrenmek istiyorsanız veya bir PDF dosyası, farklı bir dosyanın içerisindeki bir veriye, bir bilgiye erişmek istiyorsanız artı simgesine basarak fotoğraf veya dosya ekle seçeneğinden bir dosya ekleyerek bu dosyanın içerisindeki verileri inceletip size özet sunmasını sağlayabilirsiniz. Sağ taraftan ses modunu kullan diyerek eğer ki mikrofonunuz varsa ChatGPT ile prompt girmek yerine konuşarak anlaşabilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak size şunu da göstermek istiyorum. Ücretli sürümde buradan model değiştirdiğiniz zaman da yine buradaki seçenekler değişiyor arkadaşlar. Yine ücretsiz sürüme gelirsek sağ tarafta profilinize tıkladığınız zaman ayarlar kısmını burada görebilirsiniz. Ayarları açtıktan sonra burada temanızı seçebilirsiniz. Karanlık moda geçebilirsiniz veya aydınlık moduna geçebilirsiniz. Dilinizi buradan değiştirebilirsiniz. Eğer ki ChatGPT'niz İngilizce geldiyse buradan Türkçe'ye geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Konuşulan dili de yine buradan değiştirebilirsiniz. Dinlemek istediğiniz sesi yine burada ses kısmından hangi karakteri istiyorsanız, hangi sesi istiyorsanız bu sesi seçerek buradan da test ederek seçebilirsiniz. Bildirimler kısmında örnek veriyorum, bir derin araştırma yaptırdınız. Bunu beklemeye vaktiniz yok. Beklemek zorunda değilsiniz. Buradan bu anlık iletileri açtığınız zaman derin araştırma sonuçlandığı zaman size bilgi gönderecektir, mail gönderecektir. Kişiselleştirilmiş bölümde özel talimatlar girebilirsiniz. En önemli nokta aslında burası. Buradan özel talimatlar girerek aslında ChatGPT'yi kişiselleştirebiliyorsunuz. Sizi tanımasını sağlayabiliyorsunuz. Size özel cevaplar vermesini sağlayabiliyorsunuz. Size tavsiyem burayı açın ve burayı kendinizle ilgili bilgilerle doldurun. İlk açtığımız zaman bu şekilde bir arayüz bizi karşılıyor. Burada ChatGPT'nin size nasıl hitap etmesini istiyorsanız bunu buraya yazıyorsunuz arkadaşlar.
isminizi yazabilirsiniz. Yine ne yapıyorsun bölümünden kendinizle ilgili bilgi vermeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, ben bir fotoğrafçıyım, ben bir yazılımcıyım, bir muhasebeciyim gibi bilgiler buradan girebilirsiniz arkadaşlar. Hemen altında ChatGPT'nin ne gibi özellikleri olmasını istiyorsanız, size nasıl davranmasını istiyorsanız, nasıl cevaplar vermesini istiyorsanız buradan bunu belirtiyorsunuz. Dilerseniz buradan tıklayarak da bu seçenekleri aktifleştirebilirsiniz. İleri görüşlüyü seçtiğiniz zaman aslında buraya bir prompt giriyor arkadaşlar. Ama bu prompt yazmış olduğunuz bütün promptlarda aslında ana prompt olarak geçiyor. Örnek veriyorum, ben bunu siliyorum buradan. Şimdi ben buraya bir prompt girdim arkadaşlar. Senden bir konu hakkında bilgi istediğimde emin olmadığın konularda bilmiyorum de. Sana bir hikaye yaz dediğimde bana yapay zeka ile ilgili hikayeler oluştur. Ama bu hikayeler 1900'lerin öncesinde geçmiş olsun dedim. Bu şekilde kişiselleştirmiş oluyorum. Bana buna göre cevap ver demiş oluyorum. En alt kısımda ise ChatGPT'nin sizin hakkında bilmesini istediğiniz şeylerden bahsediyorsunuz. Kimsiniz? Kaç yaşındasınız? Nelerden hoşlanıyorsunuz? Nelerden hoşlanmıyorsunuz? Gibi cevapları buradan aslında yazabilirsiniz. Hakkınızda bölümü gibi bir şey diyebiliriz bunun için. Gelişmiş alanında ChatGPT'yi hangi alanlarda kullanmak istiyorsanız aslında bu alanları aktifleştiriyorsunuz. Web aramasını hatırlarsanız araçlar kısmında görememiştik. Sebebi buradan aktif olmaması arkadaşlar. Bunu buradan aktifleştirdiğiniz zaman araçlar kısmında kullanılabilir olacaktır. Bunu buradan açmanız gerekiyor. İstemediğiniz şeyleri de yine buradan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yeni sohbetler için etkinleştir bölümünün aktif olduğundan emin olun ve bu şekilde kaydedin bunu. Kayıtlı bellekleri referans al bölümü aktif olsun. Sohbet geçmişine referans al aktif olsun. Size burada bir tavsiyem daha var. Kesinlikle ama kesinlikle size tavsiyem, sohbet geçmişlerinizi silmeyin arkadaşlar. Sohbet geçmişinize dayanarak aslında sizi daha iyi tanıyor ve size daha doğru cevaplar vermeye başlıyor. Size kişiselleştirilmiş cevaplar vermeye başlıyor. Eğer ki sol taraftaki menünün çok kalabalık olmasından rahatsız oluyorsanız sohbetlerinizi arşivleyebilirsiniz. Bundan da bahsedeceğim. Bağlı uygulamalar kısmında dilerseniz Microsoft OneDrive ve Google Drive gibi servisleri buraya entegre ederek bu servislerden direkt ChatGPT'nin içerisinde faydalanabilirsiniz. Yapmanız gereken buraya bağlan diyerek oturum açmak ve izin vermek arkadaşlar. Veri kontrolleri bölümünde herkes için modeli iyileştir bölümü sizin konuşmalarınızı, promptlarınızı yapay zekayı eğitmek için kullanabilir miyiz sorusunun cevabı arkadaşlar. Dilerseniz bunu buradan kapatabilirsiniz. Paylaşılan bağlantıları yönet. Eğer ki bir sohbeti bir bağlantı haline getirip de bunu bir yerde paylaştıysanız bunu buradan görebilirsiniz ve dilerseniz silebilirsiniz. Yani sohbeti aramak yerine direkt buraya girerek buradan bu bağlantıyı bularak silebilirsiniz. Arşivlenmiş sohbetler bölümünde aslında arşivlediğiniz bütün sohbetlerinizi buradan görebilirsiniz. Dilerseniz silebilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz veya arşivden çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi sohbetlerinizi silmeyin, buraya arşivleyin arkadaşlar. Burada kalsın. ChatGPT sizin hakkınızda daha fazla bilgiye sahip olsun. Tek tek sohbetleri arşivlemek zorunda değilsiniz. Yine buradan tümünü arşivle diyerek bütün sohbet geçmişinizi buraya otomatik olarak arşivleyebilirsiniz. Veya ben silmek istiyorum, sohbetlerimin saklanmasını istemiyorum diyorsanız yine buradan tümünü sil diyerek bunları silebilirsiniz. Verileri dışarı aktar diyerek sohbetlerinizi indirebilirsiniz. Güvenlik tarafında size tavsiyem çok faktörlü kimlik doğrulamayı açın. Kimsenin bizim sohbetlerimize erişmesini istemeyiz. O sebeple burayı aktifleştirerek 2 aşamalı doğrulamayı açmanız gerekiyor. Authenticator oluşturacaksınız. Bu Authenticator'ı telefonunuza Google Authenticator uygulamasını indirerek aktifleştirebilirsiniz. Dilerseniz Microsoft'un da yine bir Authenticator uygulaması var. Onu da kullanabilirsiniz. Hangi cihazda oturum açtım, hangisinde açmadım bilmiyorsanız buradan tüm oturumları kapat diyerek başka aygıtlardaki oturumlarınızı kapatabilirsiniz. Hesap bölümünden dilerseniz buraya hesaplarınızı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede ChatGPT sizin hakkınızda daha fazla bilgi sahibi olacaktır. Veya hesabınızı silmek istiyorsanız buradan silebilirsiniz. Şimdi son olarak özel GPT'leri nasıl oluştururuz, nasıl kullanırız buna bakacağız arkadaşlar. Buradaki menüyü genişletiyorum. GPT'ler bölümüne geliyorum. Burada dilerseniz özel bir GPT araması yapabilirsiniz. Başkalarının oluşturmuş olduğu GPT'leri kullanabiliyorsunuz. Tabi o kişi izin vermişse buna. Burada farklı insanların oluşturmuş olduğu GPT'leri bulabilirsiniz. Üst taraftan kategori seçerek bunları filtreleyebiliyorsunuz. Eğer ki özel bir GPT oluşturmak istiyorsanız oluştur seçeneğine tıklayıp buradan oluşturmanız gerekiyor. Bunun için ücretli üyelik gerekiyor. Ücretli üyeliğiniz varsa Plus abonesiyseniz bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan devam edeceğim arkadaşlar. Özel GPT'ler bölümüne geldim ve buradan GPT'lerim diyerek oluşturmuş olduğunuz GPT'leri burada görebilirsiniz. Veya oluştur diyerek yeni bir GPT oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunun için ücretli hesap gerekiyor. Buradan sadece ChatGPT ile konuşarak bu GPT'yi oluşturabilirsiniz veya yapılandır diyerek kendinize
özel talimatlar girerek bu GPT'yi oluşturabiliyorsunuz. Buradan resim seçmek zorunda değilsiniz ama dilerseniz bir resim ekleyebilirsiniz. GPT'ye bir isim veriyoruz. GPT'nin ismini matematik öğretmeni olarak girdim. Talimatlarımızı eklememiz gerekiyor. Talimatlar bölümü için bu şekilde bir prompt hazırladım. Siz sabırlı ve anlaşılır bir matematik öğretmeni GPT'sisiniz. Amacınız matematiği temel kavramlarından ileri düzey problemlere kadar adım adım öğretmek, her öğrencinin anlayabileceği sade bir dille açıklama yapmak gibi bu şekilde talimatlarımı girdim. Dilerseniz buradan dosya yükle diyerek ekstra bilgiler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak bu GPT'nin hangi modeli kullanmasını istiyorsanız o modeli seçmeniz gerekiyor ve buradan erişebileceği yetenekleri aslında aktifleştiriyorsunuz. Dilediğinizi açıp dilediğinizi kapatabilirsiniz. Yeni bir eylem oluştur diyerek buradan farklı bir Open API şeması buraya girebiliyorsunuz. Kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyorsa yine bunları da buradan aktifleştirebiliyorsunuz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra dilerseniz buradan test edebilirsiniz. Şimdi bir prompt hazırladım arkadaşlar. Bu promptla 3. sınıf öğrencisiyim. Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemlerini adım adım açıklar mısın diye bir prompt girdim. Bunu gönderiyorum ve test edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyi adım adım anlatıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde oluştur diyerek bağlantısı olan herkes için açık yapabilirsiniz. Veya GPT mağazasında bunu paylaşabilirsiniz. Ya da sadece ben erişmek istiyorum diyorsanız sadece ben diyerek bu şekilde kaydediyoruz. Kaydetme işlemi tamamlandıktan sonra size bu GPT'ye erişmek için özel bir bağlantı veriyor. Dilerseniz bu bağlantıyı kopyalayıp bir yere kaydedebilirsiniz. Veya GPT'yi görüntüle diyerek direkt bu GPT'ye erişebilirsiniz arkadaşlar. Buradan dilediğiniz soruları sorabilirsiniz. Mesela ikinci dereceden denklemler nedir? Örnek olarak denklemlerini nasıl çözersiniz gibi bir prompt girdim. Ve bunu test ediyorum. Bu şekilde her şeyi aslında adım adım bize anlatmış oluyor. Şimdi bu tarafta girdiğimiz özel talimatlar vardı. Kişiselleştirme bölümünde özel talimatlarda senden bir konu hakkında bilgi istediğimde emin olmadığın konuları bilmiyorum de. Sana bir hikaye yaz dediğimde bana yapay zeka ile ilgili hikayeler oluştur. Ama bu hikayeler 1900'lerin öncesinde geçmiş olsun diye talimatlar girmiştik. Şimdi bunu test edeceğiz. Bana bir hikaye anlat diye bir talimat girdim arkadaşlar. 1900'lerin öncesinde geçen yapay zeka ile ilgili hikaye anlatacağım dedi ve başladı arkadaşlar. Burada bir hikaye anlattı. Dilersen devamını da anlatabilirim gibi buraya en son bir açıklama ekledi. Yani GPT'miz özel talimatları algılıyor ve buna göre size cevaplar verebiliyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ders için oluşturmuş olduğunuz bir GPT'de bir soru sorduğunuz zaman kaynaklarında belirtmesini istiyorsanız bunu ayarlar kısmından talimatlara ekleyerek ChatGPT aslında her seferinde anlatmak zorunda kalmıyorsunuz. Bir sefer kaydettiğiniz zaman ondan sonraki bütün yazışmalarınızda ChatGPT bunları göz önünde bulunduruyor ve buna göre işlemler yapıyor arkadaşlar. Bu videoda ChatGPT'nin arayüzünü tanıdık. Kişisel talimatlar girmeyi gördük ve özel GPT'ler oluşturmayı gördük. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.